Madyambu ya namuntlha eka Ngula Vutivi, migingiriko ya ku cela migodi swi nga ri enawini yi tlhela yi sungula hi matimba endzhaku ka kusuka ka swiyenge swa maphorisa eRiverlea. Va fike va pfala, ivi loko va pfala, loko va vuya vakulukumba lava va fika va pfula hi le tlhelo. So lava zamazama loko va ri la va nghena laha mugodini ya timayena, va swi tiva ku loko maphorisa ma va kuma va ta va nyika mali. Maphorisa ma kota ku pfala matihlo. Vanhu lava xavaka swicelwa leswi va na voko lerikulu swinene. Mi langutise Ngula ya Vutivi, vito ra mina ndzi Nsuku Rhulani Baloyi. Matshalatshala ya mfumo yo sivela ku ceriwa ka migodi swi nga ri enawini exidorobanini xa Riverlea ehandle ka Joni onge a ya tlhaveriwanga hi dyambu. Vaceri va migodi swi nga ri enawini va ha endla hi ku rhandza. Muteki wa mahungu ya Ngula Vutivi Vukosi Mathonsi u kume vaceri va ri entirhweni tanihi ntolovelo. Xiyimo xi tlhele xi vuyela eka ntolovelo eRiverlea. Vukhamba bya ku cela migodi byi tlhele byi tinyika matimba. Tanihi khale ka makhamba ya ya emahlweni ni migingiriko handle ko chava. Vaceli va tshamela ro baleselana va lwela ndhawu leyi ya migodi. Leswi swi siya vaaki eka xiyimo xa khombo ni vaaki van'wana va chavile ku burisana ni Ngula ya Vutivi. Swiyenge swa maphorisa leswi rhumeriweke ku herisa vugevenga lebyi se swi fambile. Sweswi vaaki va sale eka xiyimo xa khombo. Hi tshama hi chuhile swinene, na ku tlela wo va ka u tlela hi tihlo rin'we, no khoma byo khoma swona hi ku nkarhi wun'wana na wun'wana, xa sungula xibamu ku va xi rila. Loko xi rila hi ndlela yaleyo, nkama wun'wana xi sungula hi vo 7 na madyambu, nkama wun'wana xi sungula hi vo 9, nkama wun'wana hi vo 10, nkama wun'wana na wun'wana ku nga va ka ku ba xibamu xa matimba swinene. Se swi endla ku tani wun'wana wa vaaki, ni titwa ni swi nga tshamisekangi, u tshama u chuhile, u va u ka u nga swi tivi ku loko xi ka xi ba hi ndlela liya, xana ku nga fikela la tulu ri nga ta fika ri va ri bile emutini wa wena, ri nghena hi fastere ivi xin'wana na xin'wana xi humelela. Hi leswi kombisaka swona ku hi tshama hi chuhile swinene, tanihi muaki wa la Riverlea. Ni hambiswiritano, maphorisa ya xifundzankulu xa Gauteng va tshemba leswaku va le ku hluleni, va ri i vunwa mavonelo ya leswaku va lo tshama hi mavoko. A hi ntiyiso or a ku na ntiyiso lowu munhu a nga vulavulaka ku ri na no maphorisa a hi le ku pfuneni, hi mhaka ya ti-problem ta mazamazama. Province leyiwa i province yin'wanyani leyi ni ngo we are very much organized. Hi organize ni ngo hi kota ku kondletela mhaka ya ku tirha hi mhaka ya swilo swa tizamazamasi. A ni na ntshembo ya ku, aka ti-channel to tala ta television, mi nga va mi vonini ni karhi ni vulavula kwalaha ni kun'wanyani ni karhi ni tirha ku ri mina ni nga provincial commissioner, ni rhangele, mhaka ya ku, hi tirhisana na timhaka ta tizamazamasi. Hi endzele yin'wana migodi ya khale leyi nga pfariwa hi maphorisa, kambe Ngula ya Vutivi yi kume ku ri tshamela maxelo. Xiyenge xo hlawuleka xa maphorisa ku katsa na masocha a va tile la va ta pfala migodi leyi vazamazama va yi tirhisaka, kambe ku pfala hala va pfula hala tlhelo rin'wanyani. Loko mo langutisa le hansi le, vazamazama va le ku tirheni va nga ri na ku chava. Xitichi xa maphorisa xa Langlaagte a xi le kule, kambe vazamazama va tirha va nga ri na ku chava. Kambe maphorisa va tinyungubyisa hi ku pfala migodi. Hi na operation leyi vitanaka Operation Vala Mugodi, ku nga yona operation leyi ya illegal mining. Laha a Gauteng operation leyiwa hi hlangana na vanhu va South African National Defence Force, hi tlhela hi hlangana na vanhu va Mineral Resource and Energy, hi tlhela hi hlangana na vanhu va within the local or aka locality ya that district. And then ku planiwa kanharhu or ku nga yi hansi kanharhu a vhikini hi ya aka tindhawu leti ti nga ni ngo ti nga na ti-problems ta tizamazamas, like a district ya West Rand, district ya Johannesburg, district ya Ekurhuleni. So ni ngo since ni sungule ku appointiwa hi March, ti 1st ta March, because a ni ri deputy previously, hi kota ku khoma vanhu va 2545 lava ti zamazamas. Vaaki va vona onge ntirho lowu nga endla hi mfumo wa ku pfala migodi ku lova ku tlanga hi mali ya mfumo. Mapfalelo ya vona a hi wona lama a hi ma languterile ku va ta pfarisa xiswona. Loko mi langutisa mimayini ya liya ya halaya kusuhana hala Sosolo na hala xikolweni, mi kuma ku ndhundhuma liya ya ha ri kona. A hi langutele ku loko va ya pfala va ta pfala shaft liya ivi va vuyisela misava liya hinkwayo, leswi komba ku vanhu lava a va nga ha ta kota ku va va tlhava vuya va ta cela va nghena. Se mapfalelo ya vona va fike va pfala, ivi loko va pfala loko va vuya vakulukumba lava va fika va pfula hi le tlhelo ivi va kota ku va va fikelela laha va yaka kona. And leswi hi swi tivutisaka ku tanihi mfumo ka mali yaliya a yi vuriwile ku a ku vekiwe 2 million yo va ku yi tirhisiwa ku pfala tishaft letiya, u tivutisa ku mali liya yi fikela yi nga helela na. Hi kongome eka tlhelo rin'wana eRiverlea, nakona vaceli va migodi swi nga ri enawini vo tifambela handle ka phowanhonga. Loko hi fika hi hlanganise hi xiyimo lexi. Vaaki va ri a va swi twisisi ku hikokwalaho ka yini maphorisa va tsandzeka ku khoma vaceri lava, ku ve swa tiveka leswaku va tshama kona la swidakanini, nakona va tlhela va sweka swicelwa swa vona. Lexi tlhaku xi hi chuhisa swinene, ni kota ku twisa ku vanhu lava a ko va vanhu ntsena, i vanhu lava va nga na vuswikoti swinene, lava va nga leteriwa hi vuleteri bya le henhla swinene kusuka kwalomu va sukaka kona ka matiko ya ka vona. Swa tikomba ku van'wani va vona a va ri masocha. Swi tikombisa hi yini na hi swibamu leswi va vaka va swi khoma. Hi swi vonile ka ti-clip to hambanahambana, loko va khome michini liya u kota ku yi vona ku pfukani va kona la tikweni ra Afrika-Dzonga a ni tshama ni vona xibamu lexikulu xo fana na lexi ku va va swi khomile. Hi swona leswi endlaku hi tikuma loko hi ka hi tshama la hi va hi nga rhulangi swinene, hi ku u tshama u ri ku hleketeni na loko se ri pela u va u kha u hleketa ku exi kambe ni ya ku tleleni, mara a no tlela byi khoma. U fanele u kha u tlela tihlo rin'wana na ndleve yin'wana swi va swi kha swi yingisele hala handle ku xana ku ya sungula ku endleka yini. Swa ku tsema nhlana leswi hi nga tshama hi swi vona hi loko se yi sukile ku ka ku ba xibamu swinene. Ni hleketa kahle ku nyimpi leyi ya vona yi sungule hi vo 9 yi za yi ya ku vo 12:1 xa ha ri ku beni. Loko hi pfuka nampundzu hi vuye ku ya kumeka mitsumbu yo fika 7, 52. Se ka mitsumbu leyi a nga ri mitsumbu ya vaakatiko, kambe a ku ri ya vona vakulukumba lava, hikuva va ka va lwa hi xivona. Se swilo swo fana sweswo loko mi kha mi tshama na vana lava yaka swikolweni, vana lava va faneleke va langutela ku va va tsala ti-homework ta vona loko ri pela, Vana lava faneleke va langutela ku xa mundzuku va xikolweni. Se loko swi va swi kha swi endleka hi ndlela leyiwani, ku va na mitsumbu yo fana na yaleyo, swi va swi kha swi tisa ku eka miehleketo ya n'wana loyi a nga xikolweni, na loko a fike exikolweni, miehleketo ya yena yi va na ku famba, a hleketa leswi a nga swi vona loko a suka kaya. Se i swilo leswi ni twa nga ku swi swa hi chavisa swinene. Swi vuye swi ni tsema nhlana swinene ku mitsumbu yo tarisa leswiwani xikan'wekan'we. Eya, ni twe ni hlamarile swinene. Loko hi vuya emavhengeleni hi langutisa ku ri xana hikokwalaho ka yini vugevenga bya ku cela migodi swi nga ri enawini byi tinyike matimba eAfrika-Dzonga. Vativi va ri loko ka ha ri ni vukungundzwani ni vaxavi, vugevenga lebyi a byi nge fiki emakumu. Va zamazama loko hi langusa i vanhu va le handle hi vunyingi, i vanhu va le Lesotho na vanhu va le Zimbabwe hi vunyingi. So i xa ku sungula xexo. Xa vumbirhi i ku wa ka nawu na mfumo la Afrika-Dzonga. So loko va hleketa va ri Lesotho, va hleketa va ri Zimbabwe ku va nga ya kwini, va nga ta South Africa, va swi tiva ku South Africa ka ngheneka. Maphorisa ya kona ma corrupt, masocha ya kona ma teka ti bribes. So swi easy ku nghena la South Africa. Na loko se va ri la ndzeni, va swi tiva ku va swi kota ku va nga teka mali va hakela vanhu va la Afrika-Dzonga, hi ku na vo vanhu va la Afrika-Dzonga va na ndlala. So sweswo swi endla ku i xiphiqo lexi hambi i tiko ra hi ri zama swi nga heli, because ka ngheneka la tikweni ene na matiko lama ma nga hi rhendzela ma na mikitsikitsi, ma wile ma tlhela ma va na ndlala. Hi ku katsakanya hi swona leswi endlaka ku xiphiqo lexi xi nga heli. Ene a ni xi voni xi hela loko leswi ni nga swi hlaya swi nga lunghisiwi la matikweni lama nga la handle na la ndzeni ka South Africa. I xiphiqo lexikulu lexi xi nga langusana maphorisa ya South Africa hi lexi, i vukungundzwana. Ene vaakatiko va Afrika-Dzonga va swi tiva, ene loko ku endliwa vulavisisi leswi swi kumekaka i ku vaakatiko va Afrika-Dzonga a va ha ma tshembi maphorisa ya vona. Hi mhaka maphorisa ya vona va na vukungundzwana, va na ku teka va diziwa. Na vaakatiko va le handle va swi tiva ku maphorisa ya South Africa ma olovile ku va ma diziwa. So lava zamazama loko va ri la va nghena la mugodini ya timayene, va swi tiva ku loko maphorisa ma va kuma va ta va nyika mali. Maphorisa ma kota ku pfala matihlo ma va zamazama va ya mahlweni. Hi xo lexikulu ngopfu xexexo. So loko hi nga si lwa na vukungundzwana bya maphorisa, hi nge swi koti ku herisa i vazamazama na mintirho ya vona leyi nga kona la mugodini ya timayene. Xivutiso i ku xana swicelwa leswi swi helela kwihi ke? Vanhu lava xavaka swicelwa leswi va na voko lerikulu swinene kumbe xiave lexikulu swinene lexi va nga na xona eku va ku yiseni mahlweni ku va ku xavisiwa swicelwa leswi hi ndlela leyi nga riki nawini. Hi nga tlhela hi swi fanisa na le ka copper leyi kumekaka loko yiviwa ti-cables, hi ze hi vulavula hi swona ka nkarhi lowu nga hundza. Lero ku va kumeka ku ri na market wo karhi lowu endlaka leswaku vanhu lava va yivaka ti-cable kumbe va yivaka swicelwa hi nkarhi lowu tanihileswi hi vulavulaka hi swa swicelwa, swi vula leswaku ku na loyi a nga le ku xaveni a va nyikaka mali, a va holelaka, a tlhelaka a va hlohletela swinene leswaku va fanele va ya mahlweni va tisa ti-products leti leswaku vona va ta kota ku yisa mahlweni mabindzu ya vona. Ku vava ka swona, vanhu lava va yivaka swicelwa leswi va kumeka va nga holi mali yo nyawula ku fana na lava ku nga vona va xavaka hi nxavo lowu le hansi va tlhela va ya swi xavisa ka timakete ta le handle. Timakete ta le handle kona va xavisa hi price leyi nga yi vulaka leswaku yi market related. Lava ya vona vo xavisa hi mali yo kumeka va ri karhi va cela lahaya, lero va kumeka na vona va ri karhi va ku ri na ku lahlekeriwa swinene kumbe va nga kumeki va ri na sustainability kumbe security ya ku va ku va na ntirho lowu nga ta va nyika swakudya siku na siku. So ntshikelelo wona wukulu swinene ngopfu ku yiviwa ka swicelwa na swo tala leswi kumekaka swi ri ti-mineral resources ta laha tikweni swi endla leswaku ikhonomi ya Afrika-Dzonga yi kumeka ya ha ri ehansi, yi kumeka yi nga developi, yi tlhela yi nga tumbuluxi na mintirho, tanihi ku vona leswaku ku pfumaleka ka mintirho swi le henhla swinene ngopfu eka nkarhi wa sweswi. I syndicate yi koho i ya lava xavaka ene vanhu vo lava va tshame va mbale mathayi va tshame tihofisini ta ku saseka emadorobeni lamakulu ya ku fana na va Sandton. Hi voho lava va kolekaka swicelwa leswi va swi hundzisa va swi xavisa swi ya matikweni ya le handle. Hi yo syndicate leyikulu yoleyo. Loko hi nga yi kumanga hi yi onha hi lwa na hi yi tshovelela swi nge heli. So hi fanekele tanihi laha ni nga vula hi langutisisa matirhelo ya yoho ni ku i va mani lavakulu ka ntlawa lowu wa ku xava. Lava tizamazama va nghenaka laha mugodini i vanhu va ku tihluphekela va taka hi tindhawini ta ku hambana, van'wani va vo va fa, van'wani va tlhela va ta. Lava ya loko hi langusaka hi nga va langusaka vo mara swi nge hi pfuni nchumu ngopfu hi mhaka ku lava hi vo va cela va endla i ntirho wa ku chaka va cela va hundzisa, mara lava hi fanele hi va yimisa hi lava xavaka. Vo lava va tumbelile ene va na maendlelo ya hi xilungu va ri va sophisticated, va na vutivi ku va tumbelela njhani mfumo. So mfumo swi vula ku na vona va fanekele va yisa i game ya vona ehenhla ya ku xana va nga va khomisa ku yini ene va tirhisa vutivi bya vuhluri ku va hi ze hi kota ku fika ka lavakulu va nga ko va nga tshama le henhla. Loko hi vuya emavhengeleni vativi va tlhela va sola matirhelo yo debya ya mfumo. Madyambu ya namuntlha eka Ngula ya Vutivi hi langutisa migingiriko ya ku cela ka migodi swi nga ri enawini leyi nga tlhela yi sungula hi matimba endzhaku kusuka ka swiyenge swa maphorisa eRiverlea. Hi nkarhi wa apartheid va zamazama va nga ri kona. Why? Hi nkarhi wa apartheid a nga ri kona munhu loyi a nga ta pfuka nampundzu a ya tsema ntambu ya le xiporweni, xitimela xi nga ha fambi. Switimela a swi famba swi ya fika va Polokwane, swi ya fika va Hoedspruit, swi ya fika Koloni, swi nga ku nga yiviwi tintambu leti. Why? I mhaka ku mfumo wa apartheid a wu nga tlangi matshopetana na vanhu lava endlaka vukungundzwana na makhamba. Khamba a ri swi tiva ku loko ndo famba ndi ya tsema ntambu ya xiporo kumbe ndi ya endla vazamazama vutomi bya mina byi ta tika ngopfu. Ka mfumo lowu wa xidemocracy i vanhu a va ha chavi mfumo. So swi vula ku swi onhake le henhla ka mfumo. Van'watipolitiki va yiva mali masiku hinkwawo, ya swi twa swa ku ku na vukungundzwana leswi van'watipolitiki va yiva mali. Loko va endla tano va nyika xikombiso ka vanhu va ku hambanahambana ku la Afrika-Dzonga swilo swi endleka hi ku olova. Loko wo va mutini u na tatana loyi a nga xikombiso xa ka xi nga ri kahle ka vana, na vana va ta homboloka. So loko hi lava ku lunghisa mhaka leyi hi fanele hi sungula ehenhla ka mfumo, ka varhangeri va hina, va varhangeri vo tshembeka futhi va varhangeri lava nga na xindzhuti, hi swi tivaka ku a va teki mali ya vukungundzwana. Loko hi lunghisa xiphiqo xexo hi ta kota ku hi ta hale hansi hi ta herisa vukungundzwana lebyi fambelaka na maphorisa na vazamazama. Vanhu lava kumekaka va ri karhi va xavisa swicelwa leswi na nsuku kumbe ti-diamond na swin'wana na swin'wana leswi va swi celaka, se vona va ti endlele timakete ta vona leti va nga kumeka va ri na tibayara ta vona kumbe vaxavi va vona. Leswi swi chavisaka swinene ngopfu i ku nsuku wu tirhisiwa eka ku endleni swingwavila ku na swin'wana swi ambariwa swo sasekisa vanhu, kambe a ku na munhu na wun'we laha atikweni a kumekaka a ri na ximelta lexi endlaka leswaku xi kota ku va xi n'okisa nsuku walowo handle ka tikhampani letikulu. Lero sweswo swi vula leswaku nsuku lowu wu kumeka wu ri karhi hi ndlela yin'wani wu tlhela wu vuyela eka tikhampani letikulu na leti kumbe ti nga riki laha tikweni Afrika-Dzonga, ti nge le ka matiko man'wani, leswi hi nga swi vulaka leswaku i ti-exports. Swa endleka leswaku hi nga vula leswaku nsuku lowu kumekaka wu ri karhi hi xava swingwavila eka matiko yo hambanahambana wu kumeke wu xavisiwile hi vukungundzwani laha Afrika-Dzonga. So makete wona wu kona swinene ngopfu. Lexi hi nga vulaka leswaku xa pfumala i ku va ku kumeka ku ri na vufokisi kumbe maphorisa lama kumekaka ya ri karhi ya sivela kumbe ku fikelela ku khoma vanhu lava nga le ku xaviseni nsuku kumbe ti-diamond na swicelwa swin'wana na swin'wana hi ndlela leyi nga riki enawini. So loko hi lava ku swi herisa hi fanele hi nga lwi ntsena na vazamazama lava nghenaka ndzeni ka mugodi, Hi fanele hi lava vanhu lavakulu lava nga tshama tihofisini ta ku saseka, lava nga yimela ku koleka swiceriwa leswi tisiwaka hi vazamazama. Loko u nga kotanga ku yimisa u khoma vo lava, hinkwaswo swa mabindzu ya vuzamazama na vukungundzwana lebyi nga swi nge heli. So i nyimpi leyi lavaka ku lwiwa ku kuma vanhu lava xavaka, yi tlhela futhi ku lwiwa na vazamazama lava nghenaka emugodini. Xa ku hetelela i timayini leti va nghenaka to vazamazama, i timayini leti ti nga siya hi tikhampani letikulu leti ti nga cela mugodi ti hetela ti ku a ka ha na swiceriwa. Hi nawu i mayini loko yi suka yi siya mugodi yi na vutihlamuleri bya ku rindza mayini yoleyo. So na tikhampani ta timayini hi fanekele hi vutisa swivutiso ku why va nga rindzi migodi leyi, hi mhaka ku hi voho va nga yi endla ku va cela ku ze ku va na mugodi, so va na responsibility ya ku va yi rindza i migodi leyi. So i swilo swinharhu leswi endleka: a hi khomeni vazamazama, a hi kumeni vanhu lava xavaka, hi tlhela futhi tikhampani ta timayini ti va na vutihlamuleri. So xin'wana lexi hi fanele hi xi endla, hi fanekele hi va na ti-operations leti ti ta vuhlori leti ti lavisaka ti lavaka maphorisa lama nga na vukungundzwana va khomiwa. Ene ku laveka operation ya kona yi nga endliwi siku rin'we kumbe n'hweti yin'we, yi va operation leyi yi fambaka malembe yo tala. Ene loko va khomiwile a va vonisiwi ka thelevhixini le ka swiyanimoya ku swi tivekana swa ku ku na phorisa Baloyi, ku na phorisa Machave loyi a nga khomiwa hikuva a tirha na vazamazama. Loko swi endleka tano, maphorisa va ta swi tiva ku va ta chava ku loko va ya mahlweni va endla vukungundzwana, vaakatiko va ta va tiva futhi swi ta khomisa tingana na mindyangu ya vona. So sweswo swi ta endla ku va tlhelela ndzhaku va nga yi mahlweni na ku endla vukungundzwana. So a hi khomiseni tingana maphorisa lama va tirhaka na vazamazama va hi honelaka i ti-communities ta hina. Yimani ni vula ku ni na ku tshemba ku rin'wana ra masiku swi nga koteka ku va va swi herisa. Leswi nga koteka hi yini na? Loko vo ta va ta ka hina vaakatiko va tshama na hina hansi va hi hi va ku va na leswi hi swi vitanaka imbitso, hi tshama hansi hina hi hlamusela ku nyimpi leyiwani yi va yi ri hala tlhelo ra hala laha ku lwiwaka kona. Se tanihi xiphorisa na masocha ya tiko, hina a hi vona nga ku loko kumbexana ko va na ku va ku va veka xiphorisa xin'wana vusiku na nhlikani, loko ku ve ni swa tsandza ka ndhawu leyi ni vulavulaka hi yona, hi mavonelo ya mina ni vona nga ku na wona makhanselara ya kwala va nga teka ndhawu liyani va yi endla ndhawu ya vuhungasi. Hi fike makumu ka nongonoko wa hina wa namuntlha. Loko mi ri na mahungu mi nga hi tsalela email eka ngula@sabc.co.za, Facebook na X hi kumeka eka mahungu ya Xitsonga eka SABC. Riperile.